Tini hor wo chung Isor ni kautma khnalai nai le, breza khe ye tangbu sungmo zaga no tor yag nai, are hingmo se. Breza khe ye tangbu sungmo zaga no tor yag nai hingmo se. Engtin nge puan in hmun kan ti zau ang hingmo. Breza khe ye tangbu sungmo zaga no tor yag nai hingmo se. Bo bolosi ni kauma ortho sasphai nai hing sing yo, bo ni ortho chung bchilai pho tongnai hing ye ma chung ou. Akhe tangbu sungmo ortho hing sing yo, breza khe ye tangbu sungmo ortho ba, smai kcham ni somoi rao wo chung nuhmo rao pho no chung khna ha. Abo dei khe ye tini hor wo chung choung snamlai ma bo ni ndeima wo, breza khe ye tangbu sungmo no tor yag nai hingmo ni kautma no chini khaphang wo chounglai nai khe ye joto nang pal thai snam ou. Aro bai miya samo ni kautma, miya sal wo chung khnamo ni kautma no kau khruh khruh khe ang kuchih ha saphai ni choung ou. Tangbu ba tma phi, tangbu sungmo ba tma phi hing ye chung sa chounglai nai ra na. Miya sal wo chung kautma khnamo le, tangbu hing yamo le Israel rao ni tongthai, are hing ye chung khnamo dei khe ye. Tongthai le tma hing sing khe nouh se. Tini Israel rao ni tongthai, Israel rao ni basa, Israel rao ni nouh hingmo ni kautma no chung miya khnalai ou. Aro bo ye, tini taoh ye skal wo chung le tangbu ba brekhe ong ye tong chung samai ya. Mai khe nouh ong sing khe chini khe sime ri bo panda wo le, tini wa ni nouh hingmo rao, mphang ni nouh hingmo rao, tini ha ni nouh hingmo rao, paka ni nouh, building hingmo, cement hingmo rao chung kau sai phai ha. Tangbu hingmo le chini Mizoram ni context wo chung sisouh ya pho ong ye tongmai ou. Mai khe boro tangbu hingmo le Israel rao ni baoh panda wo Isor bung kau hamsu la ye samo kau se. Israel rao ni nouh, Israel rao ni tangbu are hing ye boro kau thepha ye sa ou. Aro bai mnusu tongnai, chai nung ye, sikhau mangkhau, ruai thamphoi, ruai thamphoi, ma se satung, kaham ma khe drao ni baoh panda wo nouh, nouh le nang ou. Abo dei khe tini Adam bai Hawa song somoi pho Isor tongthai zaga ri ou, tongthai nouh ri ou. Aro mi boro Israel rao ni baoh panda pho, tini brao le boro zaga ni chu tre zaga wo, tre zaga ni chu tre zaga wo bai se le ong tong phi pho, tongthai nouh hing basa Isor bai khe rimo kautma boro tong ou. Aro bo kautma le Isor bai khe Israel rao no samo kau hing ye chung ya Israel rao khna ou. Sa tini phi ang samchong se. Akhe boro usi ya khuai suama kautma le, tma ong baoh ye tangbu zaga no tor ye nai hing. Tma ong bai tangbu zaga no tor ye nai, are hing sing khe, Israel jati rao no Kchusoyang Isor samo kau se. Tma ong bai Isor bai Israel jati rao no saphi sing khe, chini smai kcham ni somoi rao chung nai sing khe, Israel jati rao Isor se kumo jati rao se. Muhamma le. Tini phuaing yo Bible snungmo rao pho, tini Exodus chi sa ye souh ri ye, Israel rao ni sahka wo Isor samung tangmo chung nuh ye tong ou. Abo bai keha bo mang baoh ye zaga tor ri nai hing ye Israel, Isor hing sing khe, Muhamma le Isor saikhouhmo jati se. Akhe bung ni bale Abraham sam sing Isor ni tongkhamo jati se. Kau khruh khruh sa nai. Abraham sam se Isor ni soi tongkhamo jati se Israel rao le. Abo mangthaoh phi Israel jati rao le Isor no nuhnai jati se. Abo mangthaoh phi Jisu Khristo achaimo jati se Israel rao le. Are ong baoh Isor no sinai bai, Isor no moinai jati ong ye nai. Bo purthimbi yo jati mungha wo Isor ati lamo jati, ati chung Bible wo tong ou. Aro bai Isor, Israel jati rao ni baoh panda wo saikhouh bung baoh ye, Israel jati rao drao bai tong nai chánai ni baoh panda wo mangmai phola wo hapnai khe dustur Isor. brao no ri ou. Exodus rao wo chung nai sing khe, hingkhouhmo bsung rao wo chung nai sing khe, Israel jati rao no Isor duski rimo tong ou. Abo baothai ya Israel rao ni pap panda wo se duski rimo ma ong ya ye raja rao song ye, tuiphang rao song ye, brao ni akol bai, brao ni tongmung chámung hamanai ni baoh panda bai, Isor no mani mani baoh panda wo Isor ni duski ri ye tuiphang ye tong ou. Isor ni bajou ye tini si thou. Aro Isor sakhouhmo hing ye, Israel jati rao le khasusi khe bakhan ye tong ou. Jati thing jati wo jati ksu ong ye brao ma tong ou. Isor bai sayagmo jati ong sing khe jati ksu bai slái to. Gian yaphang bai je baphoi sosi bagra ongmo brao si ye tong ou. Hingkhouhmo ni brao ni experience, Exodus rao brao experience mo rao tong ou. Mai si khe Israel jati le Isor sakhouhmo se tongphi pho, Isor ni kau ni khe brao tong ya ongmo se. Israel jati rao ni sahka wo tma klái se sleing brao klái ou. Sleing kláimo khuiphi ye tini porboto wo thoimo rao, Kanan raijo rao wo dai ni hasoing mai ya ongmo rao, raja msu msu baihkhouh ye raja slái slái thanngmo rao pho Israel jati rao chung nuh ye tong ou, Bible wo nai sing khe. Tma hing sing khe Israel jati rao no Isor saikhouhmo baoh ye, Isor ni soito le pura ong baoh ye, Abraham samse soito kha pho tong mi. Duari Isaiah ni somoi souhphai sing khe, tangbu zaga no tori nai hing ye sakhouh ou. Tangbu zaga no tori nai hing ye sakhouh ou, takhu rao pho. Aro ni smai kcham ni somoi yo khe, Juda, Greek, Gentile hing ye kroi kha. Je jati pho Jisu Khristo no khathoinai, Isor no khathoinai ni baoh panda wo le khupor kaham se ong ye thanngphai ha. Aro mi chini rchamung bo yo chung rchalai ou. O joto jati je dopha kau pho, Probhu ano bo kalpara khai juda ongnai ya. Are hing ye rcha ye chung ma tong ou. Abo dei khe ye tai pho chung salai ha. Tangbu le Israel rao ni khe nouh se, are chung sasphailai ou. Akhe Christian rao ni baoh panda wo tangbu hingmo ba tma phi? Christian rao ni baoh panda wo tangbu hingmo ba tma klái? Christian rao ni baoh panda wo tangbu le taoh wo brekhe la sing khe, mondoli hing ye chung miya sari khna ou. Mondoli hing ye chung miya sari, miya sari chung khnalai ou. Akhe phuh nouh ong ye tong ou Israel ni saoh le. Taoh ni saoh le nouh ong ye mini mondoli church ong ye tongphai ha. Mondoli hing ye chung thephailai le rana boro le. Aro bai mondoli ba tma phi? Smai kcham ni somoi mondoli hing yamo le reingkhouh thumlaimo. Are hing ou. Thumlaimo hingmo ba tma phi hing ye chung se ha sunglai phi sing khe, thumlaimo hingmo le duari rao, aokchai rao, Isor, brao ni buskang Israel rao thumlai ye, tini ha tenai bai, dusto rasta ni baoh panda bai, brao ni bsao ni baoh panda, phola ni baoh panda souh ye, brao thumlai ye, Isor ni buskang wo brao thumlai ye sasamo no se. Tini thumlaimo, are hing ye smai kchamo no hing ou. Aro le tini bo Isnamo bsong somrem tang tang si ma rao lai sing khe, usom rao no thum di, ha ni tongmo rao no sing nai. Nrao le bsa tre rao no thum di, are hing ye, ningthimo kautma rao chung ou. Tini bo Isnamo bsong somrem tang tang si rao chung ar khe ou. Are khe mondoli hingmo smai kta ni somoi le tma thum phi la. Smai kta ni somoi le reingkhouhmo rao hing ha. Thumlaimo rao pho hing ya thum phi ha. Are bai mondoli hingmo le khathoinai pho tongsolaimo. Mondoli ni brouh rao Isor ni nouh wo thumlai ye Isor no bajumo, are hing ye saphi se thanng do. Are bai takhu rao, pura mondoli hingmo le chánai cháya brouh, tor brouh, ste, rung rung ya. Isor ni kau no pore ye, Isor ni buskang wo bajulai ye, Isor thangmo manimo zaga se. Aro bai tini yo chini mtoi ba khe nuh ye chung boisa ye phaimo. Sonibar hor wo, Budbar phuh ye. Isor ni baoh, Isor ni baoh panda wo chanda rao tuisalai ye, Isor no bajumo no keha symbol church akhe sa ye tong ha. Aro bo ye takhu rao mkhu rao, Christian rao ni baoh panda wo le mungha ma wo le, tambu hingmo ni mondoli are hing ye boro khe phailai mi ou. Miya suh le pho chung bo ni kautma ra ha. Abo khe bung no le tma hing sing khe, mondoli ni samung tangmo bai sakhouhmo mission hingmo. Tini phuaing ni somoi wo pho mission, missio Dei, mission of God hingmo no chung khnalai ou. Ang bai Jisu Khristo bo purthimbi yo phaimo ni ortho le mission samung se. Mission hingmo le samung tangnai ni khe ye hoihkhouhmo. Samung kaham ni baoh panda thao phi samung ya marimo se ha mission le. Ang bai Jisu Khristo bo purthimbi yo phaimo le tma hing sing khe, chaya chiya rao ni thing yo kautma kaham sakhouh ni, chaya chiya nai rao thing yo yagmo ni kau, kana rao no koihkhruhmo ni kau, kasi tinai rao no yagmo ni kau, are hing ye Nazareth Manifesto are hing ye Khupor Kaham Luka sumo bsong song broi, tang tang bsa baro wa khe chung tong ou. Are takhu rao mkhu rao, tini chini sahka wo Isor ni Khupor Kaham, Isor ni tambu zaga no Khupor Kaham sanai Isor ni samung no chung khe thanng ye tong ou. Abo bai khe boi bai nung ye Isor ni samung tangmo no tang chung sunglai sing khe, spo spo Isor ni samung no tang ye tong sing khe, pastor rao, tirkong rao, missionary rao, mondoli houhgra, mondoli moinai, usom rao je Isor ni samung tangnai rao se ni chung nai nai. Mai khe tini chini rao ni khe chung sa sing khe, Isor ni samung tangnai rao le tini mmung khe phai chung sa ou. Mai khe takhu rao mkhu rao Isor ni samung le, Isor ni baoh panda wo bsaoh ye phai ye Isor sikhruh ye tangnai rao no se Isor ni samung hing ye tuikhlai na. Abo Isor ni baoh wo tini kuare nouh simo rao, Isor ni kuare nouh ni dar tongmo rao, Isor ni baoh panda wo chámung tuiphimo rao, Isor ni baoh panda wo mairung rimo rao, Isor ni baoh panda wo chanda rimo rao, Isor ni baoh panda wo tangsomo rao, bo joto se sikhruhmo sikhamo se Isor ni samung ye tong ou, takhu rao mkhu rao. Abo mang ni mangthai ya ye, phola ni baoh panda pho Isor chini khnai khe manai pho ni no chini pore ya hing ha. Aro mi takhu rao mkhu rao, BBC no, BCM rao, mondoli bahcha ri pho, tambu zaga no torimo mission keha se. Borsi 1985, kholphehchi borsi sku bsing ye, Mizoram para Sirte bai Kente hingmo zaga ni brouh, achu Koha, Koha bai Siaba song. Mizoram Bru jati ni baoh ye khupor kaham sakhouhma sing yo, Mizoram Bru rao pho Isor ni kau khnalai ye khathilai thing ou. Abo samung no BCM rao jora mai chu ye, tini sal le BBC suh ye bahcha ye ha. Baptist Church of Mizoram rao, Bru rao le bsing yo samung kaham tangmo bosi kurtham bosi chi kai ye thanng ha. Haba kamo rao pho no bangma bsa phaimo ni loge wo haba kaya pho no bangma no tong ou. Haba kamere ni hing ye, kau skam rao phai ye, kau skam bai se kau rao sari ye, kau skam bai chari ye, haba le ou. Are pho haba bang kamo nuh ya. Are ong bai ye brouh boi bai mondoli boi ongmai ni baoh panda wo, soba ktor the BBC assembly wo kaoklai ri ye, salai ye, bai salai sing khe, May sakholma borsi 2019 wo khe BBC bahcha ri ha. Saohri yakoung bai, yak bai tuithilai ye, mondoli nouh chorai nouhma ongmai nai khe ye, mmang bai phola wo tambu zaga tori man khe ye, tori mai nai khe ye, gari ye ha. Baptist Church of Mizoram rao ni sahka wo khakchangmo kau sa ou. Isor ni mmung bai khakchangmo kau sa ou. Isor le bachu ye tini no si khe. Amen. Takhu rao mkhu rao, tini miya ni tei bai tini bsa di khe ang sa nai. Chini khaphang betha khe chounglai nai na. Abo dei khe ye Mizoram sing bai phathar ni mondoli juda rao pho, chini Bru ni baoh panda Mizoram sing bai phathar ni mondoli rao pho, Bru rao ni khe ye kaham kaham khe no haba le la ou. Are pho mmang bai phola wo haba tangmai ya. Yak bo suh yag ya. Lamja wo klái ye chung tong ou. Chini hambada ni steh bini khe ye hammo se ong ye thanng ou. Are ong mi Bru rao ni khe ye haba le bo le bangma se ong phi tong pho, baba klái ya, akhe baba pho no klái ya. Betha kau kra sing nai. Taoh le bo BBC no chini Bru ni khe ye le stai thopla bai kathoi ya karuh ong nai hing ye ma chung ou. Bo ni khui ye tre le, tre pho tongphi pho, BBC no nosto khe nai se. Nosto khe nai se uandong hing ye ma chung ou. Are mi takhu rao, bkhu rao, ang uchih ha sastar khe nai. Akhe police si yag ya, bo BBC tong saphaimo sing ye si yagmo rao. Akhe le master evangelist sai pho mai ya, taoh le se nai se phukhuri nai yagmo rao. Akhe le Isor ni kau snung di, msung ye tong pho, ma snung ya ong ye. Taoh le sungsi ya to sinai pri namo rao. Pension phi tongnai rao, buchi hari employee mo rao. Bo joto le BBC tong thanng tongmo sing ye, haba kta le mo hing ye chung ma sa ou. Betha kau kra sing nai. Are mi BBC bahcha thanngmo le ada ha ni kau ye si kra se. Chini Bru ni, chini Bru ni khe bo mondoli bo ye pho se mere sai ri ongnai pai ou. Bebura bai, samung bai, yarung khe ni tong ye tong ou. Are ong mi bo BBC mondoli hingmo le phola bai mang wo thanngmo mehnai bai haba kami nai se. Isor no baju, Isor no bajumo mondoli keha se. Are ong mi takhu rao, nini manoi se, nini tongthai zaga se. Bo mondoli nung se bagra. Bo mondoli phaimo le mondoli bai se ya. Nini tongthai zaga wo nung phai mi se. Are mi jati dei yo pho buskang mulo ha nai song ye. Jrom no sulai bo mondoli nouhma wo chung ha sulai sna hing ye ang pa sai ou. Bo mondoli nouhma wo ha sulai sna hing ye ang pa sai sna ou. Saoh ni nouh hing ye tong ye thanngmo ye taoh wo le. Pastor hing ye tongsa phai ha, evangelist teacher hing ye tongsa phai ha. Evangelist, missionary, worker, headquarter, office wo taoh wo le nuh nai, bo ye tong phai ha takhu rao, bkhu rao. Bo tma ong sing khe, Isor ni tangmung zaga tori nai khe Israel rao ni sahka wo bung soito khamo le. Smai kta wo le Gentile rao ni sahka wo, nini sahka wo, chini joto ni sahka wo taoh wo le souh ye thanngphai ha. Are bo nouhma wo chung ha sing ya nai khe ang joto no pal sai sa no. BBC pho Isor ni tangmung sungmo zaga no to sari phai ha. Miya sari rao pho chung kaungkhrouh ching bangma chung khnalai ha. Aro bai taoh wo jora le Mizoram wo chung BBC bahcha ye haba lalai ye. Tangmung no chung sung ye mondoli bahcha ye tongmo ma ong ya ye. Assam rao sre khupor kaham no sa ye. Tripura rao pho no mondoli bahcha ye tangmung le to sa ye phai ha. Isor le baju ye tongmo si thou. Amen. Isor se bini tangmung zaga no tori ni chung to, to le somoi se chung nuri sing khe. Mao bai India wo chini tangmung mang tora nai no phi. India ni phathar Bangladesh rao wo, Thailand rao wo, Laos rao, Vietnam rao pho tangmung tori nai khe Isor le chung le raise to ha takhu rao bkhu rao. Hallelujah, amen. Aro bai takhu rao bkhu rao chini sahka wo tangmung zaga. Chung no naisao ye tong ou. Khupor kaham sahka nai bai samung tangnai khe mission of God, Isor khupor sanai khe. Nung bai ang no Isor le reing ye doka tola phiao ye, dar sari bai khe reing ye tong ou. Takhu rao bkhu rao. Simai yo. Simai December somoi yo, tal wo, chini BCM ni missionary ong ye tongnai Reverend Lalrin Moi hinai Thailand wo missionary ong ye tong ye tong ou. AICS wo chini senior batch, chini senior, chini song, chini houhgra se brao. Abo brouh bai khe chung phone lai pho bung kau samlai tma. Chla khe Thai, broi khe bo Laos, Laos ni broi. Brao khe bihih bsai. Thailand Bangkok wo brao phai ye hospital keha wo mthi, hospital keha wo brao nai ri pho. Chini pastor ni moya khe abo broima no nai ye, rang bo kaimo rao le chini Bru dei tong ha o. Jang tini nai kaimo pho chini Bru dei tong mi ongmo ye, sung mi sa ou. Nung ba tma jati di so pho. Abo broi ni mpha mma le Bru are sa pho. Abo khe chung abo chini pastor ha bai chung kau salaimo dei sing khe, tini Laos rao pho chini Bru Christian bangma se tong are sa pho. Brao no le phlai khupor kaham samima lama tongnai are hing ye chini pastor ha bai sa sole ou. Tini rao se budget rao tonglai ye, tuiphang rao kaham khe juga salai ye. Tini pastor krung rao tong sing khe, missionary hoihnai khe rao survey rao lai, haba rao la phai nai ri ye, kau rimo rao phai tong ta khro khro. Akhe Isor bai mondoli ni sal wo, semai yo October tal wo, chini BCM rao no lai phlai ye, Asia Pacific Baptist Conference hing ou, Bangkok, Thailand wo thanng phuh wo. Chini Bru bai le malai bi ya, ma hing sing khe, Bangkok nching yo KM 100 wo, Sakhon Nakhon hingmo zaga bai Mukdahan hingmo zaga wo chini Bru tong ou are sa ou. Akhe Laos ni missionary, Laos ni brouh bai pho chung malai ou. Abo brouh pho sa ou, le Bru tongmo zaga wo missionary se ong tong ou are sa ou. Abo ni takhu rao, mkhu rao, chini kau ba bsa jora wo chung chilai, bsa jora phelai ye hing tong pho. Bru hingmo international nai nai no taoh ye tong ou. Aro bai Thai kau bai le thanng di hingmo le, phainai khrap, sari yo bo le, phainai khrap. Akhe Thailand wo keha Bangkok wo bank, bank mung keha tong ou, abo mung le tma, Krungthai Bank, are hing ou, Krung hingmo le chini kau klái sing tong ou. Krungthai Bank hingmo. Thai hingmo le brao ni, Thai ni kau song ha, Bank hingmo le sai kau song ha, Krung hingmo le chini pho klái sing tong ou. Abo khe chini kau bai khe krunglaimo bangma tong ou, takhu rao, mkhu rao. Aro bai tini chung samung tanai khe ye, khupor kaham sakhouhnai khe ye, tini chung ma tang sobo ni jora wo tanglai nai ya, pa se samo takhu rao, mkhu rao. Tangmung zaga no tore ni bo panda wo, tini soli ni saka wo chung Bible ni jora wo reng ye tong ou hing chung silai na. Aro bai Isor ni samung tanai khe somoi chung ni saosi ya takhu rao, mkhu rao. Tangmung zaga no tore nai khe ye jugalai na. Aini kau mani breza khe tangmung sungmo zaga no tore nai hingmo se. Breza khe tangmung sungmo zaga no tore nai hingmo sai ni gorot ma ong tong ou. Abo ni kautma wo pho miya sari chini kau ma khusanai koduka sasi nang ha. Aro bai ye breza khe tangmung sungmo zaga no tore nai. Tangbu le nouh dei ong tong sing khe, tangbu wo tma tma nang ni sing khe, thongbla khe nang ou, kenaima le mdu sma ni nang ou, ketham ba le tangbu ri nang ou, kebroi ba le khuntha rao nang ou, keba ba le zaga rao nang ou. Bo joto no tini up to date, bo joto no tore nai bo pada tma le na, brekhe tore nai, himba sing kau ma ong tong ou. Aro bai mungha ma le thong. Thong. Tangbu zaga tore bo panda le thong nang ou. Aro bai thong ba sbo phi, thong ba tma phi sing khe, thong le Jisu Khristo se. Jisu Khristo bai tongnai rao le mondoli se. Tangbu sungmo zaga no tore ni bo panda wo thong kraoh kaham se nang ou, translation keha ma le. Bo chini kuare no pho history bangma sama tong ou. Skang le bo kuare no le asa ha se thanng ya. 10 lakh feet, 7 feet lakh wo se bo kuare no le tong ou. Nai sing khe Isor mondoli no le phai feet 7 feet ya chi yo se ha se khai thanng ha. Aro bai bo kuare no le drao le tong le mai sing khe bo thong rao se drao le tong ou. Takhu rao, mkhu rao, mondoli no drao le tongnai le, nung ang no drao le tongnai le, nung khathoi thung, ang khathoi tong, chung khathoi tong pho Isor ni sal wo chung le, Isor thong tong bai chung le drao le tong, Isor le ba chung ye teno si thou. Aro bai takhu rao, mkhu rao, thong le sbo se Jisu Khristo se, Isor se. Aro bai thong bai chung pai ya sing khe, Isor bai se chung tong ya sing khe, chung khe drao le kroi. Tangbu zaga tore ni bo panda wo thong kaham nang ou. Aro bai kau tei phaimo keha mo le, thong le Jisu Khristo hing ye chung khe phai lalai na. Tini tang bu wo le thou mang thanngphi ya ye. Tini thou no nang khore ni bo panda wo. Tini balang sing khe mdu pho nang ou. Ang bai mdu se soksa ya ong sing khe tang bu le drao nai nai pho no kroi ong ye tong ou. Ang bai tang bu mdu krao nai ni bo panda wo tma le nang ye tong. Tei khaila le na. Ang bai tang bu singmo mdu. Chini Christian rao ni bo panda le tma ong ye tong sing khe. Brekhe mdu no rao re nai, brekhe mdu no rao re nai. Mdu bai, mdu so thi ye mdu bai tha se re sing khe. Tang bu chini khe rao bai nung yang tong bai takhu rao mkhu rao. Tang bu le, tang bu mdu le nini sahka wo, sahka wo, chini sahka wo. Mdu le joi, mdu hai bai bai ri ha. Aro bai tang bu mdu le tma sing khe. Tini mondoli no Paul adai bai khupor kaham samo no pura mai bo panda wo takhu rao mkhu rao. Chini manoi mani lama wo chung phai khe nang ou. Miya sing ya pho chung kha wo, bre ja khe tang bu zaga no tore nai hingmo wo. Tini tang bu zaga no tore nai bo panda wo. Ra, ra manoi mo chung ha pa kare hing ye chung kha wo, ang khe sa si ya. Ang khe takhu rao mkhu rao, tang bu sungmo zaga no tore ni bo panda wo. Tang bu ni ri kaham nang ou. Ri kta nang ou. Yamchi kaham nang ou, takhu rao mkhu rao. Tini yo watoi wa tongmo se chung. Ksom ya khe chung tongmaimo le, bo chini nokhung tang bu, nokhung hammo bai yamchi tong bai chung drao ye tong ou. Yamchi se dumlai ya ong sing khe. Chini assembly organizing committee rao se yamchi dum ya ong sing khe. Tini le nouhba bai ya khe tongma tong ou. Mai sing khe Isor ni yamchi, Phola ni yamchi, Isor ni saka wo yamchi rimo tang bu wo chung sasung ya nai nang tong ou takhu rao mkhu rao. Abo yamchi ba tma phi, chung chung bai da. Abo abo mondoli no hamri nai, mondoli hamanai bai mondoli drao bai nai. Mondoli no phai ri nai bas bai takhu rao mkhu rao. Nung bai ang chini saka wo Isor le daito ri tong ou. Abo bai chung yamchi se rao bai ya oi tong sing khe. Yamchi rao bai bo panda wo Isor ni bisto chung klái nai chung nai tong ou. Abo mang tha phe tang bu zaga tore ni bo panda wo. Zaga chung nang ou. Chini tang bu sungmo zaga se zaga kse ha tong sing khe. Brekhe ha chao bai bsa mtoi. Tini bsa bai mtoi bai tong sing zaga tore nai tongmo ye. Tini tang bu sungmo zaga no tore nai hing ye chini kauma se. Abo dei khe tang bu sungmo zaga tore ni bo panda wo. Zaga chung kaham nang ye tong ou, takhu rao mkhu rao. Tang bu sungmo zaga no tore ya ong sing khe chung brekhe ye Isor ni tang bu no chung tore ni nai. Aro bai takhu rao mkhu rao tini yo chung chounglai nai na. Bre ja khe Isor ni tang bu zaga no tore nai. Aro bai boro chini BBC mondoli dei khe tang bu zaga no tore ni kautma wo lasing phisi khe tma tma le ong no. Mungha ma wo le dustur dei khe hinglaimo are hing ang samchu ou. Aro bai boro wo bre ja khe tang bu sungmo zaga no tore nai chini BBC ni sing dei yo hing sing khe. Tini chini khe sanai le bangma tini keha keha khe bahchai sung sing khe. Tini janja ni khaphang wo samaimo tongma tongnai. Mai sing khe boro aini chi aini khaphang wo tongmo le dustur dei khe ye hingmo are hing ye ang le khe phai tong ou. Aro bai takhu rao mkhu rao, tao chini mondoli tao chung hingsa ye phai Isor ni sal wo. Adele mondoli, ati yaphang ching yo BBC, Baptist yo phainai bangso chung le pai ya. Mondoli juda ching phainai, ba association ching phainai, amtho juda ching phainai, khathoiya ching yo phainai phura tongnai. Akhe mondoli hi si tongphi pho tini mondoli yo kláising ya oi tongnai rao phura tongnai, akhe somoi le. Abo dei khe oi tongpai takhu rao mkhu rao. Bo je tang bu zaga no tore ni bo panda wo. Bo je nung mali ya. Bo chini nungma tongmung akolma. Chini dusra charma no chung tui mai nai bai. Bo dusra no sumai nai hing khe ye chung mungha nai tong ou. Aro bai takhu rao mkhu rao, dustur hingmo tma phi. Ake Israel rao ni somo le Isor kauma thaisima rao ri ou. Israel rao tma no mai nai. Brekhe tongnai, brekhe chánai. Brao ni saka wo dustur rimo tongmo dei khe ye. Tini yo chini BBC mondoli ni bo panda pho. Tini Bible bai rchamung bai ni kho ye. Tini chini mondoli hingmo nai bo panda wo. Mondoli bai khe sungsai pastor dustur bai khe chung hingmai nai khe ye. Tini yo pho chung aing no khelai ou. Aro bai chung mondoli member. rao, chung joto Jisu no snunglai no hing ye prarthana snamo. Akhe mungni ma le tuiphang snammo. Mondoli no rao menai bai, mondoli no tori menai, tangbu zaga no tori nini bo panda wo le tuiphang nang ou, tuiphang nang ou, tuiphang krung, tuiphang kaham, Isor no sinai, Isor no bsa ainai nang ou. Isor ni phaing bai khe, tini bo mo no chini report rao pho chung khna ou. Chini pastor ching yo MKS rao se khe ye, tao zai ye tong ha. He borao pho chini tuiphang kaham chung sijalaimo se. Aro le takhu rao mkhu rao, tini mondoli le haba kari nang ye tongmo bo ye. Mondoli khupor kaham sanai khe takhu rao mkhu rao, tini mma ni dol rao, juai ni dol rao, tini mondoli ktor rao, department bo department. Khupor kaham ni bo panda wo chini bru no lauri ye, sokcha ye, chini bru no lauri ye, khuntha no chung kaisuh ye, yamchi ri tangbu wo chung hahsoing ye, Isor ni samung no tang na. Isor chini jati ni bo panda wo khe taoh le, tangbu zaga sungmo no tore nai hing ye, kauma rao baithang sa ye chung salai no ma tong ha. Aro bai taoh le somoi ong ye tong ha. Bo ni khe te tma tangbu wo chung ha nang phi takhu rao mkhu rao. Chini takhu chini Mizoram state wo le mondoli juda juda pho no bachai phai ha. Mai khe bosi rzaha muilai tham muilai ya kho ni skang wo le mondoli sungha sung bai khe se. Jati ni mondoli de khe sung si ye Isor ni bo samung tang tong ou. Bosi rzaha rao lai tham phu ni somoi le mondoli juda juda bachai pho. Ham panda rao ni khe mang bai follower khe thanng ha, tangbu le toi thanng ou. Tini takhu rao chini bo panda le sasing khe. Miya wo bachai tini yo chung salaimo dei tongmo ye. Tini mondoli msong msong khe bachamo se mondoli sungha no ma chungha lai ye soi samung tanai khe se takhu. Chini kha pho no ba ong kha mandali ma chung ou. Are ong bai tini bo no ma chungha ye. Tangbu zaga no chung tor ye nai khe chung je maimo ni jora wo. Ha balalai na hing ye, ba sang yo. Isor se chini joto ni sahka wo asirbad ri ye tong si thou.